Div, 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 div. Mặt trời hùng lưng vách núi, lưng là làn mây trắng. Hnangv yaac. Mv deix se jai, jiex dorn. Duqv lauh deix mv jiex ndau. Zungv ziux diqv dinh nyei mbuo naaiv. Hnangv nor biauv. Nziaaux caeqv nzengc nyei dingc. Nor se hungh jaa biauv. Mv deix se zaangc nyei. Naaiv dongh hnangv yie gorngv wuov, biauv mienh haaix dauh zungv oix zuqc maaic zaangc naaiv, zaangc njang naaiv. Zaangc camv haic. Deix naaiv se gu'nyuoz nqaauv, daaih yienx douz. Deix naaiv duqv 5 hnyangx 6 hnyangx loz deix zaangc aqv. Deix se heuc zoux jiex zei miev. Nor zong zong, zong nzueic. Ih, dongh hnangv i dauh nyei. Kungx buatc yietc dauh hnangv. Mingh yietc nzuonx, sai yietc nzuonx nziaauc. Norqc gorngv, se gu'maeqc lunx.